Famfar pathienhai dep zat dan ni Kristien Pathien hi. Voi khat khom Peter hai rawi, deng khawvar thaw ding kan nih an ta, an tawm elin Galili dil an fe a. Zan khawvarin an deng an lun suk ila chu ieng te hlak man lo hai. An ngai hawp el lungpui chunga ṭhung an le ieng tam a ni a ta. Chawmkhat le Isu a hung a, Peter, in paiper a sip man te, a ta. Peterin, khaw laia me an thing tawt kan ning a, kawl damin khat il khom kan ni man naw ni, a ta. Isun chuong a nan le, saw laia lunga rek hnuoi an hawm berburna lai saw hmu, a ta. Peterin, a ta. Isun an hawm berburna lai tak saw hei vei hlut ri, a ta. Peterin, chuonga i ti a nan le, a ta, an le nang deng an hawm berburna lai tak khan kudum a thaw. Ta naw le na zuk pawt dawk tak i nei, nga a nga a rai la le na khan. Peterin, ka len hruia kai khom an tan zo dan te, ni hung pawtpui ro, a ta. Ta naw, ṭiu pho an hang hnuk dawk khu chu. Peter an ngai hawp il ten le, zan khawvarin kan deng a chu hmarcha deng ding khomin man lo an le, nangin deng ro ti lei la hi nga thuk khat lo ila voi khat deng a hat a zang el ka hnuk dawk. Nang pu hin ta e, Pathien chu a ta, thalin a zala ṭiu pho an per el. Isun, ni ngei naw ni me ka ti chu ka ti a ni la ni. Thaw thei naw ka nei naw, a ta. Peter, nang hin hienghai po po nekin kei hi nin luk, a ta. Peterin, Lalpa, nang pi hi lunga ka nei che ni, a ti kha te nam.